Le verbe avoir se dit To have. to have. Je dois le faire. I have to do it. I have to do it. Je devais le faire. J'ai dû le faire. I had to do it. I had to do it. Yes, I had to do it. Alors, avoir, encore une fois. To have. To have. Le passé simple. I had. Once more. I had. I had. Son participe passé est également had. Alors, comment dit-on j'avais le temps? I had the time. I had the time. Je n'avais pas le temps. I didn't have the time. Very good. Yes, I didn't have the time. Il s'agit d'un verbe indépendant du verbe avoir, n'est-ce pas? Ce n'est pas un plongeoir. Si j'avais eu le temps... If I had the time. Très bien. Encore une fois. If I had the time. Right. If I had. Maintenant, c'est un plongeoir. I had. Quand vous employez le participe passé, il faut dire had. If I had the time. Deux fois le had. Oui. Si j'avais eu le temps, je l'aurais fait. If I had the time. Je l'aurais fait. I would have done it. Yes, I would have done it. Yes. If I had the time, I would have done it. S'il avait eu l'argent, il l'aurait acheté. If he had If he had money. Yes. If he had the money, il l'aurait acheté. He would have bought it. He would have bought it. S'il avait eu l'argent, il l'aurait acheté. If he had the money, he would have bought it. Je n'aurais pas eu le temps de le faire. Je n'aurais pas eu. I wouldn't had the time. Je n'aurais pas. I wouldn't have the time. I wouldn't have the time. Je n'aurais pas le temps. Et je n'aurais pas eu le temps. I wouldn't have had the time. Right. I wouldn't have had the time. Vous entendez la différence? Je n'aurais pas le temps. Encore une fois, je n'aurais pas le temps. I wouldn't have the time. Right. I wouldn't have the time. Mais je n'aurais pas eu, là c'est un plongeoir, je n'aurais pas eu le temps. I wouldn't have had the time. Right, I wouldn't have had the time. Même si j'avais voulu le faire. Même se dit even. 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 Le mot même a deux sens en français. La même chose, qui se dit the same thing, et même si, qui se dit even if. Even if. Even if. Alors, comment dit-on même si j'avais voulu le faire? Even if J'avais I had voulu, c'est un plongeoir. wanted. Right. Even if I had wanted, le faire. Attends. Wanted. Le faire. To do it. To do it, yes. Alors, encore une fois, je n'aurais pas eu le temps, même si j'avais voulu le faire. I wouldn't have had the time. Même si j'avais voulu le faire. Even if J'avais voulu. I had wanted to do it. Right. Even if I had wanted to do it. Je n'aurais pas eu le temps. I wouldn't have had the time. Même si j'avais voulu le faire. Even if I had wanted to do it. Maintenant, voyons voir un peu avoir dans le sens de prendre quelque chose à manger ou à boire. En anglais, c'est To have. to have. Alors, dans un restaurant, si on vous demande qu'est-ce que vous voulez prendre, à manger ou à boire,
What do you have? Qu'est-ce que vous voulez prendre? What do you want to have? What do you want to have? Qu'est-ce que vous prenez? What do you... Qu'est-ce que vous prenez maintenant? What are you going to have? What are you going to have? Qu'est-ce que vous allez prendre? Qu'est-ce que vous prenez? What are you having? Right. What are you having? Yes. What are you having? Qu'est-ce que vous prenez? What are you having? Qu'est-ce que vous allez prendre? What are you having? Qu'est-ce que vous allez prendre? What are you going to have? What are you going to have? Qu'est-ce que vous voulez prendre? What do you want to have? What do you want to have? Yes. Je voudrais prendre un verre de vin. I want to have... I would like to have, yes. Un verre de vin, a glass of wine. Okay. I would like to have glasses A glass of wine. of wine. I would like to have a glass of wine. Bière se dit beer. Je voudrais prendre un verre de bière. I would like to have a glass of beer. A glass of beer. Beer. Tasse se dit cup. Je voudrais prendre une tasse de café. I would like to have a cup of coffee. A cup of coffee. Tasse, cup. I would like to have a cup of coffee. A cup of coffee. A cup of coffee. Qu'est-ce que vous voudriez prendre? What would you like to have? Très bien. What would you like to have? Yes.